Nyob zoo rau txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yuav los ua rice pancake noj los yog muaj tej leej lawv kuj hu hais tias khab noom kav kais no na. Nws kuj tsis nyuaj thiab, yooj yooj yim xwb. Ces peb mus saib cov khoom seb nws muaj dab tsi thiab nws ua li cas na. Ces no tag nrho cov khoom uas kuv siv os, muaj ob step na. Ces no yog tag nrho cov khoom uas kuv npaj na. Ces no yog muaj sugar, ces no yog baking powder xwb os. Ces no yog cov mis nyuj qab zib na. Ces no yog coconut milk xwb. Ces no yog cov yeast uas kuv siv na. Ces pob no yog rice flour los yog peeb hmov txua na. Pob tom no yog peeb hmov, peeb qos ntoo na. Ces no yog dej xwb. Ces pib kiag ces muab 3 cup no yog cov peeb hmov txua na. Thiab muab cov peeb qos no 1 cup na. Cia li mam tso sugar rau. Pib ces koj muab txhua yam khoom uas koj npaj ua step ib no tso rau hauv kom tas na. Cia li mam muab tov kom nws sib qhaub zoo zoo. Ces kuv siv 1 cup coconut xwb na. Ces tov txhua txhua yam kom nws sib qhaub kom zoo zoo na. Ces tom qab kawg nkaus koj li mam muab cov mis nyuj tso rau. Cov mis nyuj no mas tsis xav muab tso ntej rau qhov tias yog koj muab tso ntej no ces ib pliag ces khov rau cov peeb lawm ces nws yuav ua qog na, ces tsis zoo nkauj. Ces koj tso thaum uas koj twb tov cov peeb no nws zoo zoo nkauj lawm ces koj li mam tov cov mis nyuj nplaum nplaum no rau na. Ces no tag nrho cov ingredient kuv ua step ob los yog ua keeb na. Ces pib kiag ces kuv muab 2 cup dej. Kuv siv 2 cup dej na, thiab 1 cup rice flour los yog peeb mov txua na. Ces koj li mam muab mix kom zoo zoo ua ntej koj coj mus hau na. Ces koj muab hau kom no tso hluav taws kom yau yau heev na. Txhob tso hluav taws loj loj ces ib pliag kub hnyiab lawm na. Ces koj do tsis ntev mus cas thiab, koj do li plaub tsib nas this xwb ces nws yeej zoo li no lawm na. Ces ua siab txias txias maj mam do. Ces thaum thooj li no ces tau lawm na. Nws dawb paug ci nplag li no ces muaj ntsis thooj li cov yogurt thiab muaj ntsis thooj li cov ice cream no nplaum ntxias li no ces tau lawm na. Ces tom qab ntawd koj li mam tau li no lawm ces koj li mam muab cov koj nyuam qhuav ua no coj los laub xyaw cov qub puas tab peb tov tau zoo zoo ntawd na. Koj ua kiag koj laub kiag thaum uas kub kub li no na. Rau qhov tias cov thaum tab peb tov nws txias txias ces koj muab cov no kub kub ces koj muab laub kiag rau hauv ces tab tom sov so, ua rau cov yij nws ua hauj lwm lawv zoo zoo xwb na. Ces koj txhob ntshai hais tias ib pliag cov yij yuav tsis vawj lawm na, nws tsis ua cas na. Ces koj mam tov kom nws sib qhaub zoo zoo los yog nws sib ntxawm zoo zoo na. Tam sim no muab cov es nplaum nplaum los xyaw cov es qub ntawd ces nws muaj ntsis nplaum ces ua siab ntev maj mam tov kom nws sib qhaub kom zoo na. Ces koj li mam muab ntaim yas no los cover kom li 1 xuab moos los yog 40 nas this na. Kuv mas kuv cover ib xuab moos, tab sis yog hais tias nej muab tso rau qhov sov sov no ces tej zaum 40 nas this xwb nws yeej vawj lawm na. Ces koj mam muab tso li ib xuab moos ntawd. Ces tom qab ib xuab moos ntawd ces koj los saib cov peeb ces nws yuav tsum thooj li no na, nws muaj ntsis ua npuag li no na. Ces koj li mam muab cov baking powder tso rau hauv. Cov baking powder no koj muab tso tom qab kawg nkaus vim yog hais tias yog koj muab tso ua ntej ces nws zoo li kuv sim ntau zaum lawm nws tshuav vawj zoo na. Ces yog koj ua koj muab tso thaum qab kawg nkaus no ces nws nkaus nws vawj zoo zog. Ces koj muab tso rau hauv tsam sib tov nws sib ntxawm tsis zoo ces koj li mam muab tso ib lub me nyuam tais no es ntaus ib qho me me los muab tov kom nws sib qhaub zoo zoo li no na. Es koj li mam muab nchuav rau cov es ntau nyob hauv, es li mam tov ib zaug ntxiv hauv thiab es thiaj sib qhaub zoo na. Ces koj tas li no ces koj mam muab tov kom zoo zoo xwb. Ces koj tov zoo zoo li no xwb ces cov peeb nws yeej ready coj pes ua daim pancake lawm na. Ces koj tso hluav taws kom yau li yau tau na, low heat li na. Ces koj li mam muab me me tso pleev rau los tsis pleev los tau. Ces muab tso li no rau ces mam muab lub hau npog tso kom nws siav xwb na. Tso heat kom yau yau nws thiaj tsis kub hnyiab os. Koj txhob ua daim tuab tuab, koj ua daim nyias nyias xwb nws thiaj siav sai thiab nws thiaj tsis kub hnyiab na, thiab nws thiaj qab dua thiab na. Kuv cov es khab noom no mas nws muaj ntsis es nws tsis thooj li txua txua, nws muaj ntsis qab tau nplaum tsis tsawv li ntawd na. Yog tias koj nyiam noj txua txua no ces koj mam ua peeb mov txua nkaus xwb. Ces ua tiav li no lawm na, kuv qhov recipe ces laib npaum no daim xwb na, laib npaum no xwb na. Yog hais tias koj nyiam ntau dua ces koj mam double qhov recipe rau. Qhov no yog es cov khoom uas koj tso rau daim khab noom na, no yog option xwb, yog hais tias koj tsis nyiam los koj tso nab tas xwb los yeej tau lawm. Ces no yog cov pancake uas kuv laib tag nrho na. Ces yuav coj mus npaj rau cov nab tas thiab cov mob plaub thiab cov sesame seed no, cov noob sesame no na. Ces koj mam muab suv nkawm nphoo rau thiab muab cov noob sesame no tso rau. Ces li mam rau cov mob plaub no, cov mob plaub no ces yog cov nqaij coconut na, cov yas coconut mij, yus muab cov kua haus tas ces yus muab cov nqaij los hlais li no ces mam muab tso rau hauv xwb. Ces no laib lawm na, npaj noj lawm xwb tiag. Ces sab hauv nws thooj li no na, nws ua bubble nws thooj li no na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no, yog hais tias koj nyiam thiab no ces pab like thiab share thiab subscribe kuv daim video no thiab os, mam ntsib koj dua lwm daim video.